El pueblo amaneció envuelto en bruma, y Martín avanzó hasta el centro del puente con paso seguro. El tablón bajo su bota dejó de existir como si lo hubieran borrado del mundo. Martín dijo: no puede ser. El vacío bebió el sonido, y el río tragó su reflejo sin ondular. Desde la orilla, Elena alzó la mano con gesto contenido. Elena dijo: retrocede despacio. El aire olía a hierro y romero, y la baranda se desvanecía a tiras como papel mojado. Un rumor de campanas sonó donde no había iglesia. La gente detuvo la respiración y echó un paso atrás al unísono. Diego, situado en la ribera, sostuvo una sonrisa pulida. Diego dijo: ese puente nunca estuvo ahí. Martín hundió la vista en la niebla, y el mundo pareció doblarse para no mirarlo. Algo pronunció su nombre en el agua. Martín regresó a la orilla como quien despierta en mitad de un sueño frío. Nadie quería admitir lo visto, pero sus ojos hablaban por encima de las palabras. Elena dijo: el río guardó tu nombre. Él observó la baranda intacta en un tramo y ausente en otro, como si el día tuviera costuras visibles. Diego dijo: la memoria es caprichosa. Un murmullo recorrió al grupo, una corriente de negación necesaria. Martín tocó el hierro húmedo y notó un pulso leve. Elena dijo: no lo cruces de nuevo. La bruma levantó el olor a piedra antigua. Un silencio final cayó como una manta áspera sobre el pueblo. La noticia cruzó las calles como un hilo tenso entre ventanas. Isabel abrió la puerta de su casa y sostuvo la mirada de Martín sin sorpresa. Isabel dijo: hay cosas que se sostienen con silencio. Él aspiró el aroma a albahaca y polvo, y sintió que la casa respiraba. Un retrato familiar parecía haber perdido un rostro. Martín dijo: falta alguien. Isabel apoyó la mano en el marco y no negó ni confirmó. La madera crujió con un acento antiguo. Elena dijo: no estamos solos. El reloj caminó hacia atrás un segundo y luego fingió normalidad. La plaza olía a pan y lluvia vieja. La comunidad rodeó a Martín con curiosidad medida, como si el misterio fuera un fuego prudente. Un vecino dijo: ese puente nunca se terminó. Diego cruzó la plaza con paso de dueño. Diego dijo: el río no acepta mentiras. Elena observó sus manos, que hablaban más que su voz. Martín dijo: desapareció bajo mi pie. El comentario dejó una sombra sobre los puestos de fruta. Un gato trepó al mostrador y quedó inmóvil, atento a nada. La campana del ayuntamiento emitió un latido único. Al caer la tarde, Martín volvió al río. El agua corría como si recordara por él. Elena dijo: si el puente desaparece, es porque alguien lo llama. Él escuchó un murmullo que llegó desde debajo de la corriente. Martín dijo: me nombró. Las sombras de los árboles se alargaron sobre la superficie hasta tocarse. Un cuervo cruzó el cielo y dejó una nota áspera en el aire. Diego dijo: nada desaparece sin motivo. La luz se hizo más fría y el borde del puente vibró apenas. El mundo parecía sostener la respiración. Martín dobló cada camisa de su hermana con un cuidado que dolía. El tejido guardaba un olor a romero y sal. Canto. Isabel observó desde el umbral con los labios tensos. Isabel dijo: hay cosas que pesan más cuando se callan. La luz de la tarde dibujó polvo en el aire como nieve lenta. Martín colocó las prendas por colores, buscando un orden que no llegaba. Elena dijo: no tienes que sostenerlo todo. Él cerró el cajón y el eco pareció venir del río. La casa emitió un suspiro viejo en las vigas. Martín dijo: si su nombre se borra, yo me borro. El silencio hizo un nudo en la garganta de todos. Afuera, el viento cambió de dirección sin aviso. Elena caminó con Martín hasta el río para respirar sin palabras. La bruma fina olía a hierro suave. Elena dijo: cuando el puente falló, tu nombre cruzó primero. Él miró la corriente y vio una línea temblar bajo la superficie. Martín dijo: si me llama, ¿qué quiere de mí? Un pez rompió el agua y dejó un círculo perfecto que no creció. Elena apretó el abrigo con un gesto preciso. Elena dijo: tal vez quiere que recuerdes lo que no miras. Las hojas del chopo vibraron como dientes. Una sombra breve pasó por el fondo del cauce y desapareció.
Lucía apareció con una barca de papel y el río le devolvió un reflejo serio. Lucía dijo, la barca no quiere cruzar. Martín se agachó y sonrió con esfuerzo. Martín dijo, a veces el agua prueba nuestra paciencia. La barca giró sobre sí misma sin avanzar. Elena miró a Lucía como quien guarda cristal. El murmullo del cauce tenía una cadencia de sílabas. Puntos. Lucía dijo, alguien me susurró tu nombre desde abajo. El aire se hizo denso por un instante y luego cedió. Martín tragó el miedo como si fuera sal. Las nubes cerraron paso a la luz y el río cambió de color. Isabel abrió un arcón que olía a cera y tiempo. Dentro, un cuaderno atado con cinta esperaba sin polvo. Isabel dijo, esto no debe salir de esta casa. Martín tocó la tapa y notó un latido tibio. Elena sostuvo la mirada de Isabel con calma firme. Elena dijo, si el puente lo exige, habrá que leerlo. Las páginas crujieron como hojas secas. Un símbolo repetido mostraba una cuerda y una piedra. Martín dijo, alguien ató el paso al silencio. El reloj giró una vez hacia atrás y cayó. Nadie nombró el miedo, pero los ojos lo sabían. Diego llegó a la casa con el aplomo de quien trae ley. Diego dijo, cerrar el arcón devolverá la paz, pronto. Isabel no respondió y dejó el cuaderno sobre la mesa. Martín dijo, el puente no obedece puertas. La ventana dejó entrar un golpe de viento que apagó la lámpara y encendió la sombra. Diego sonrió sin dientes y recorrió la sala con paso lento. Diego dijo, la memoria miente para proteger. Elena se colocó entre Martín y la salida con gesto claro. El suelo crujió como un aviso antiguo. En la calle, el río sonó más cerca, como si subiera las escaleras. Martín despertó en la madrugada y halló los muebles cambiados de lugar. La mesa estaba invertida y las sillas miraban a la pared. Martín dijo, esto no lo he hecho yo. La lámpara colgaba torcida como si alguien la hubiera empujado. Isabel entró en silencio y frunció el ceño. Isabel dijo, la casa recuerda lo que callamos. El reloj marcaba una hora inexistente. Elena tomó la mano de Martín con firmeza. Elena dijo, no es tu mente, es la grieta que crece. La madera crujió con un eco ajeno. Martín miró el suelo y vio una grieta avanzar bajo sus pies. Lucía apareció con un cuaderno escolar en el que había dibujado figuras en el agua. Lucía, dijo, ellos me miran cuando cierro los ojos. Martín se inclinó y vio ojos pintados que parecían húmedos. Elena apretó los labios con miedo contenido. Martín dijo, ¿quién te los enseñó? Lucía señaló hacia el río sin dudar. Un viento frío agitó las páginas y las letras se movieron como si vivieran. Isabel dijo, la inocencia ve lo que nosotros negamos. Martín cerró el cuaderno con fuerza, pero el eco de los dibujos quedó en el aire. Martín soñó con la figura sombría bajo un cielo rojo. Kauanen, ya se encontraron ni apareciendo. El sientes tener a ver sin posible, bajo un cielo rojo. La silueta caminaba sobre el puente ausente, como si flotara. Figura dijo, tu sangre guarda la llave. Martín gritó, ¿quién eres? La voz respondió con un eco partido. Figura dijo, lo que callas te ata más que lo que temes. El río en el sueño corría hacia arriba. Elena apareció entre sombras y extendió la mano sin tocarlo. Martín dijo, no quiero seguirte. El suelo se abrió bajo sus pies y despertó empapado en sudor. Diego confrontó a Martín en la plaza con tono burlón. Diego dijo, inventas fantasmas para excusar tu fracaso. Martín apretó los puños pero contuvo la ira. Elena lo sujetó por el brazo. Elena dijo, no le des lo que busca. Diego caminó en círculos alrededor como depredador. Diego dijo, el pueblo ya no cree en ti. La multitud murmuró en oleadas. Isabel bajó la mirada sin intervenir. Martín dijo, el río hablará por mí. La campana volvió a sonar sola, y un niño gritó al escucharla. El pueblo se reunió frente a la iglesia para discutir lo ocurrido. Un vecino dijo, el río castiga a quien lo reta. Elena replicó, el castigo es callar. Martín sintió el peso de todas las miradas.
Diego sonrió desde el fondo como dueño de la verdad. Isabel dijo, el puente siempre estuvo ligado a nuestra sangre. Lucía preguntó, ¿y si no quiero que me mire? Martín acarició su hombro y no supo qué responder. El viento golpeó la campana sin manos. El eco se extendió más allá del valle. La tarde pesó sobre la casa como una manta húmeda cuando Isabel abrió el cuaderno. La cinta cedió y el olor a cera se mezcló con el romero de las paredes. Isabel dijo, tu madre te amó, pero no te parió. Martín dejó de respirar un segundo. La frase cayó con un ruido de hierro en su pecho. Elena dijo, ¿quién fue entonces? Isabel sostuvo la mirada sin pestañear. Isabel dijo, mi hermana lo ocultó para salvarte del río. La lámpara tembló y el pasillo se encogió. El puente apareció en la memoria como un hueso expuesto. Martín dijo, entonces, la sangre me mintió. Un paño sobre la mesa se arrugó sin manos. Isabel pasó las páginas hasta un dibujo repetido, una cuerda y una piedra sobre el cauce. Isabel dijo, nuestro abuelo cerró el paso con un juramento. El papel crujió como un hueso viejo. Martín rozó la tinta y sintió un pulso tibio. Elena dijo, ataron el puente a un secreto. Un trazo mostraba nombres tachados con rabia. Isabel dijo, cada generación paga con silencio o con agua. El aire se volvió denso y la puerta respiró. Martín dijo, nadie cruza porque nadie dice la verdad. Una gota cayó del techo sin nube posible. Martín salió al río con el cuaderno apretado contra el pecho. Tonto, tonto. La corriente llevaba un brillo enfermo, como si tuviera fiebre. Elena dijo, no lo abras aquí. Él sintió que el agua hablaba dentro de su costado. Martín dijo, el puente escucha cuando le mienten. El borde del tablero vibró con un zumbido grave. Las letras del cuaderno se movieron y formaron su nombre. Isabel dijo, no lo pronuncies en voz alta. La brisa trajo un olor a herrumbre y a pan viejo. En la otra orilla, el vacío del puente latía como una herida. ¡Pat! Diego apareció entre la bruma con paso de dueño y una calma que cortaba. Diego dijo, te saqué del río cuando eras un recién llegado al pueblo. Martín bajó el cuaderno sin decidir si creer. Elena miró a Diego como quien mide una cuchilla. Diego dijo, me debes silencio, no valentía. El agua pareció asentir con burbujas mínimas. Isabel dijo, lo hiciste por miedo, no por piedad. Diego sostuvo la sonrisa como un cerrojo. Martín dijo, entonces me salvó para encerrarme. Un trueno seco sonó sin nube y el puente destelló. El puente brilló con un pulso que parecía latir en el pecho de Martín. El cuaderno pesó como una piedra mojada. Elena dijo, si eliges callar, el río te dejará pasar. Isabel apretó los dedos hasta hacerse daño. Isabel dijo, si dices la verdad, el puente pedirá un precio. Diego avanzó un paso y la niebla se apartó. Diego dijo, elige la paz y olvida. Martín sintió que la voz del agua salía de su garganta. Martín dijo, prefiero romper el juramento que romperme. La bruma bajó como telón, y el tablón desapareció un instante. La casa comenzó a respirar como un animal dormido. Las paredes se hinchaban y se contraían con cada suspiro. Martín dijo, el puente ha entrado aquí. Elena sostuvo su brazo, temblando. Elena dijo, no es la casa, es la verdad que llega. Los relojes giraron en sentido contrario, y las agujas dejaron un rastro de luz. Isabel cayó de rodillas cubierta de culpa. Isabel dijo, guardé silencio y ahora despierta. El suelo vibró como un tambor, lento. Diego apoyó la mano en la puerta, confiado. Diego dijo, el río sabe a quién reclamar. La madera se partió y un eco profundo los envolvió. Martín y Diego se encontraron sobre el borde del puente roto. La niebla ardía como si escondiera brasas. Diego dijo, eres un error sostenido por mentiras. Martín se inclinó hacia él con los ojos fijos. Martín dijo, soy la grieta que no pudiste cerrar. Elena gritó desde la orilla. Elena dijo, no lo hagas solo.
El agua brilló con reflejos de fuego azul. Isabel sostuvo el cuaderno contra el pecho, temblando. Diego dijo: la sangre paga con silencio o muerte. Un viento feroz levantó fragmentos de madera y los lanzó al vacío. Lucía apareció en la otra orilla y levantó los brazos con desesperación. Lucía dijo: Martín, ven conmigo. Su voz era un hilo roto. El agua entre ambos se agitó con un rugido grave. Martín dijo: no puedo cruzar sin romper lo que ata. Diego sonrió, disfrutando del miedo. Diego dijo: elige y arrastra a quien quieras. Elena corrió hacia la niña con lágrimas en los ojos. Elena dijo: no la toques, maldición. El río lanzó espuma negra y una ola casi los cubrió. Martín tembló, partido entre dos llamadas. La figura sombría emergió en medio del puente, más sólida que nunca. Figura dijo: el río no te persigue, eres tú en él. Martín tembló, viendo su propio reflejo fundirse con la silueta. Elena dijo: no lo escuches. Isabel lloró con los ojos cerrados. Isabel dijo: la sangre se repite como una herida. Diego avanzó desafiante, pero el puente se abrió bajo sus pies y lo obligó a detenerse. Figura dijo: el sacrificio decidirá si caminas o te hundes. Martín levantó el cuaderno como un arma. Martín gritó hacia el río con furia. Martín dijo: elijo romper la cadena. El cuaderno ardió en sus manos con fuego azul. Elena lo abrazó desde atrás, intentando sostener. Elena dijo: no te pierdas con él. Diego rugió de rabia. Diego dijo: eso nos condena a todos. Isabel abrió los ojos y levantó las manos hacia el cielo. Isabel dijo: que el río devore mi culpa. El agua se elevó como un muro y golpeó el puente. Lucía gritó su nombre y el eco se multiplicó 100 veces. El mundo pareció quebrarse en un único trueno. El agua descendió con un estruendo final y el río recuperó su cauce. Martín emergió entre tablones flotantes con la respiración cortada. Martín dijo: ya no queda puente ante. Elena lo abrazó con lágrimas y fuerza. Elena dijo: pero quedas tú. Isabel observó con los ojos secos y el rostro vencido. Isabel dijo: la verdad nos arrastró y nos dejó desnudos. Diego estaba ausente, tragado por la corriente o por la mentira. El aire quedó limpio pero con un sabor metálico. Lucía gritó su nombre desde la otra orilla y por primera vez sonó como un canto de alivio. La comunidad se reunió en la plaza al escuchar la noticia. Los rostros estaban marcados por la duda y la curiosidad. Un vecino dijo: el puente ya no existe. Otro replicó: pero volvió él. Martín avanzó con la ropa aún húmeda y el andar firme. Martín dijo: no quiero silencio, quiero memoria. Elena sostuvo su mano como testimonio. Isabel apartó la mirada, derrotada. El murmullo se transformó en un rumor dividido entre miedo y respeto. La campana repicó sin ser tocada, como si aprobara la confesión. En la penumbra de la cocina, Isabel dejó caer el cuaderno calcinado sobre la mesa panto. Isabel dijo: no queda nada que ocultar. Sus dedos temblaban como hojas en otoño. Martín se sentó frente a ella con el cuerpo exhausto. Martín dijo: tu silencio fue mi prisión. Elena sirvió agua y la colocó en medio como ofrenda. Elena dijo: que el pasado no siga dictando el futuro. Isabel alzó los ojos y el arrepentimiento la quebró. Isabel dijo: guardé secretos creyendo que protegía, pero destruí. El reloj, esta vez, no se movió. Lucía corrió hacia Martín en la plaza y su abrazo fue más fuerte que las palabras. Lucía dijo: el río ya no me susurra. Martín sonrió por primera vez en mucho tiempo. Martín dijo: porque eligió callar conmigo. Elena observó la escena con los ojos brillantes. Isabel se apartó del grupo y se sentó en un banco, cargando su pena en silencio. La comunidad murmuró como un coro sin partitura. El aire se volvió ligero, pero todos sabían que la herida seguía en la tierra. Al caer la tarde, el río parecía un espejo tranquilo. El puente no volvió. Solo quedaban restos de madera flotando. Martín se acercó con Elena y Lucía. Elena dijo: no cambió el mundo, pero cambiaste tú.
Martín tocó el agua con la mano abierta. Martín dijo, ya no me llama. Ahora me escucha. Lucía lanzó una piedra y el eco fue dulce. Isabel se acercó despacio y susurró al viento. Isabel dijo, el tiempo nos dobló, pero no nos borró. El silencio que siguió fue más hondo que cualquier campana. Martín volvió al río en silencio, guiado por un presentimiento oscuro. El agua estaba calma, pero en la piedra del borde descubrió una huella marcada. Martín dijo, no es mía. El frío le recorrió la espalda. Elena lo alcanzó y tocó la marca con la yema de los dedos peñita. Elena dijo, está fresca. Isabel observó desde atrás con un temblor de labios. Isabel dijo, el río siempre reclama lo que le pertenece. La bruma se levantó como un velo nuevo y el eco del puente inexistente volvió a sonar en el aire. Diego apareció en la orilla opuesta, con el cuerpo difuso como humo en movimiento. Diego dijo, no elegiste bien, y aún así sigues aquí. Martín dio un paso adelante con rabia contenida. Martín dijo, el río te llevó, no a mí. Diego sonrió sin dientes y su sombra se alargó sobre el agua. Elena gritó, no escuches. Isabel cerró los ojos como si reconociera a un fantasma. El reflejo de Diego se multiplicó en la corriente hasta llenar todo el cauce. La figura sombría surgió entre ambos lados del río, como un espejo roto que caminaba. Figura dijo, no soy enemigo ni aliado. Soy la deuda. Martín sintió su cuerpo temblar, pero no retrocedió. Martín dijo, ya no temo tu voz. Elena apretó la mano de Lucía, que había llegado sin que nadie la viera. Lucía dijo, él me mira cuando duermo. Isabel murmuró, el ciclo no ha terminado. El agua brilló con destellos de hierro bajo la luna naciente. Lucía soltó la mano de Elena y dio un paso al frente. Lucía dijo, si me llama, yo respondo. Martín gritó, no, pero la voz se quebró en el aire. Diego reía desde la niebla.com. Elena dijo, oh, no lo permitas, Martín. El agua formó círculos perfectos alrededor de los pies de Lucía. Isabel dijo, el río ya escogió. El silencio cayó de golpe, más fuerte que cualquier campana. La bruma se cerró sobre todos, y solo una frase quedó suspendida en el aire. Una voz profunda dijo, ella nunca debió despertar. Martín cayó de rodillas con los ojos abiertos de espanto. Elena cubrió su boca con la mano, muda. Isabel tembló como un árbol vencido por el viento. Lucía miró al agua, como si entendiera un secreto. El río guardó silencio, pero el mundo entero cambió de color